Nggak kena. Asik. Berisi John. Malah gimana kurus ini mah? Bukan di roll. Ini nih kesukaan ikan model kayak gini, kesukaannya yang pakai kaos kuning tuh. Iya, Chris John. Namanya Chris John katanya. Chris John. Aman kan? Berisi ini kali ya. Wah, asik. Strike lagi. Hari. Dua kali. Wah, gerimis mantep. Tapi lewat doang kayaknya. Biasanya gerimis mengkene narikan gitu. Masalah HP ini bikin remeh. Bungkus plastik. Itu loh. Nyangkut suket. Uang apa sih, Rul? Itu tuh.
Yang ada serongot-serongotnya itu. Lusuk. Ya lepas lagi lah. Goodbye. Apa itu?
asik asik. Wah, ikan apa ini? Strike lagi. Ikannya terasa licin kalau dipegang ini kak, tapi dagingnya enak ini, kenyal. Nah, bawa pulang aja lah. Ikannya tambah ganas, mantap nih. Kita tahu bentuknya kayak apa. Pas ini iwak bikin penasaran. Haruskah berakhir seperti ini? Ternyata